wafumu yonda bwani nkhani yake okhuzana ndi mnyamata amene amenyedwa molapitsa ndi anyamata osadziwika bwinobwino. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Jenisi, ndipo umu ndi mmene zilili. Jenisi ndi mnyamata amene amachokera ku Malawi ku Blantyre, koma amakhala mu dziko la South Africa ku Pretoria. Mnyamata ameneyu dzana adapanga ulendo opita kukamona anzake. Atapita kwa anzake kuja adacheza popo, akubwerera adakumana ndi anyamata mu njira. Anyamata aja adampasa moni, iyeyu adayankha. Zotsatira zake anyamata aja adamulondola adayamba kummenya. Ammenya ye mpaka anambaya ndi mpeni. Atambaya ndi mpeni adamusiya iyeyu ali tapya. Anyamata aja amaona ngati kuti iyeyu wamwalira ndi ananyamuka nkumapita. Atakhala chinthawi pamalo paja, Jenisi anapeza mphamvu zoyamba kudzuka. Anadzuka popo koma amakanikabe kuyenda. Anthu achifundo adamuona, adamthamangira, anamthandiza. Anamfunsa Jenisi, uli ndi nzako kapena m'bale wako? Jenisi anati ayi, ndibe m'bale wanga koma ndi mnzanga. Zotsatira zake anamtengera kwa nzake. Nzake uja atamuona Jenisi mmene alili, anayimbira foni kuyimbira bwana ake Jenisi kuti Jenisi wapangidwa chipongwe. Bwana ake Jenisi anabwera. Atafika kumene kuja kumuona Jenisi mmene alili, adapanga chiganizo chopita naye kuchipatala. Kuchipatala kuja anamthandiza ndithu, mawa lake anampanga lilizi. Koma bwana ake aja ataona mmene alili Jenisi anati no, uyuyo singakamusiye yekha ku nyumba kwawo. Kuli bwino mnyamatayu apite ku nyumba kwathu ndikakhale naye. After 2 days or 3 days kenako ndimtumize kwawo. Kenako anamtenga adapita naye kwawo abwana aja. Anthu aja atafa zoti Jenisi adakali moyo, adapanganso plani yopita ku nyumba kwa Jenisi. Pothyola chiseko, atalowa m'nyumba sanapezemo Jenisi. Anangopezamo katundu wa Jenisi. Jenisi anali ndi zinthu zosiyanasiyana, anali ndi makamera, anali ndi maspika, anali ndi makompyuta, zonse anthu aja anyamula aba atenga. Koma cholinga cha anthuwo kunali kuthana ndi Jenisi. Panopa Jenisi akukanika kupita kwawo, ali ndi mantha. Koma mphekesera yoveka kuti Jenisi amapanga chibwenzi ndi Lutendo. Lutendo ndi mtsikana wa ku Zimbabwe, ndi chibwenzi chake chakalekale ndi chimene chinapanga maplani amenewa pofuna kuthana ndi Jenisi. Chibwenzi chakecho chikuganiza kuti mkaziyo adathisa chibwenzi chifukwa cha Jenisi. Ndi zotsatira zake anthu aja akumusakasaka Jenisi. Ndi panopa Jenisi akuopa kupita kwawo. Ndenda bwana nkhani imene ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu ndi makamba nthawi zonse, musanambopanga chibwenzi ndi mkazi, muzimfufuza kuti mkazi amatani ndipo kumene analiko anachokako bwanji. Atsikana ambiri amapanga chipongwe anyamata ndi kumapita, samang'ananso za m'mbuyo. Ndi iweyo ukambopanga naye chibwenzi amasanduka wabwino kwambiri, koma za m'mbuyo mwake sukuzidziwa, ndi umavulala ndi iweyo ngati sukudziwa za m'mbuyo mwake. Chitsanzo ndi Jenisi akuvulalira zinthu za ini. Kumene amapanga na chipongwe kunalibeko, koma anthu aja akumusakasaka chifukwa chakuti akuganiza kuti mkazi uja anathisa chibwenzi chifukwa cha Jenisi. Atsikana ambiri ali ndi khalidwe limeneli, amapanga chipongwe mamuna ndi kuyiwala. Ndi iweyo ukakomana ndi mkazi uja umambopanga naye chibwenzi, ndi mamuna uja amuna ngati vuto linali iweyo amene unapangisa kuti anthu aja alekane, amambokusaka iweyo. Zotsatira zake kaya kupha kaya kubaya, china chilichonse chingathe kuchitika chifukwa chakuti iweyo uli pamalo posayenera. Akuluakulu musanambopanga chibwenzi ndi mkazi, mfufuzeni kaye.